Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Арфӕйы ныхӕстӕ дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтимӕ. Паддзахадон статуправленийы кусджытӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Пенсион фондмӕ бӕрӕг проценттӕ фидын. Амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ кусджыты хсӕн хъуамӕ бафыст ӕрцӕуой сӕрмагонд бадзырдтӕ. Райстой хорз лӕвар. Культурӕйы управленийы кусджытӕн ныр уыдзӕни сӕхи хӕрзвадат автотранспорт. Сӕ архайдӕн ис егъау нысаниуӕг. Нӕ республикӕйы паддзахадон статистикон управленийы сырӕзтыл кӕд дзӕвгар азтӕ цӕуы, уӕддӕр йӕ кусджытӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбон абон нысан кӕнынц фыццаг хатт. Ахӕм фӕндон нӕ республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй хаст ӕрцыд ивгъуыд аз ӕмӕ сын мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕимӕ. Ивгъуыд аз октябры мӕйы нӕ республикӕйы паддзахадон статистикон управленийы коллектив куырдиат балӕвӕрдтой нӕ хицауадмӕ, цӕмӕй бӕрӕгбонон ӕмӕ нысаниуӕгджын бонты номхыгъдмӕ хаст ӕрцӕуа 35 октябрь, куыд Хуссар Ирыстоны статистикӕйы кусджыты бон, афтӕ. Ацы хъуыддаг республикӕйы къухдариуӕгад банымадта растыл, сфидар ӕй кодта ӕмӕ абон уыдон фыццаг хатт нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Праздник мы встречаем в рабочей обстановке. Сейчас как раз у нас идет работа над сбором и обработкой информации по справочнику за третий квартал. В этом году мы разработали закон о всеобщей сельскохозяйственной переписи. В июне он был принят и утвержден. Естественно, в законе не указываются конкретные сроки проведения сельхозпереписи, это прерогатива правительства. То есть, когда правительство сочтет возможным провести перепись, нам будет дано указание, и мы будем готовы к тому, чтобы проводить эту работу. Стыр нысаниуӕг ис нӕ бӕстӕйы царды, стӕй иумиагӕй сисгӕйӕ, нӕ адӕмон хӕдзарады статистикты архайдӕн. Ацы управленийы фӕстаг рӕстӕджы активон куыст цӕуы статистикон хыгъды ног формӕтӕ аразын ӕмӕ сфидар кӕныныл. Ӕмӕ кӕд куыстуаты коллектив стыр нӕу, уӕддӕр ам кусынц фӕлтӕрд кусджытӕ ӕмӕ сӕ хӕстӕ ххӕст кӕнынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Коллектив у нас очень опытный. У нас есть работники, которые работают еще с середины 70-х годов прошлого века. Есть у нас молодые, которые перенимают с удовольствием опыт старших. Четверо наших сотрудников носят звание заслуженных экономистов. Пользуясь возможностью, хочу поздравить наших сотрудников, пожелать им успехов обязательно, конечно, в их нелегком ежедневном кропотливом труде. Паддзахадон статистикон управленийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Инал немӕ ныхасгӕнгӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕнгом куыст цӕуынц сӕ уӕрӕсаг коллегӕтимӕ ӕмӕ иумиагӕй скъуыддзаг кӕнынц, цы фарстытӕ сӕм фӕзыны, уыдон. Ӕмӕ уый та ахъаз кӕны ӕнтысгӕ куыстӕн. Гӕззаты Еленӕ Остъаты информацион рауагъдабон. Нӕ республикӕйы паддзахадон статистикӕйы управленийы кусджытӕн сӕ профессионалон боны цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, статистикон бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ сын анализ аразын у бӕрнон ӕмӕ ахсджиаг куыст ӕмӕ ӕвзӕрын кӕны кадӕнкъарӕнтӕ. Паддзахадон статистикӕйы управленийы кусджытӕн Бибылты Анатоли загъта фидар ӕнӕниздзинад, сабырад ӕмӕ дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Паддзахадон статистикӕйы управленийы кусджытӕн ма сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Пенсион фондмӕ бӕрӕг проценттӕ фидыны фарс документалон ӕгъдауӕй бафидар кӕнын. Уый тыххӕй ӕппӕт базарадон объектты уагъд цӕудзысты басгӕрстытӕ. Сӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ сӕ кусджыты хсӕн бафыст ӕрцӕуой куысты фӕдыл бадзырдтӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Нӕ республикӕйы амалиуӕгадӕй чи архайы, стӕй цардуагон лӕггӕдты къабазы алыхуызон куыстытӕ чи ӕххӕст кӕны, уыдонӕн пенсион фонд хъусын кӕны, ноябрӕй фӕстӕмӕ ӕппӕт объектты ӕмӕ базарадон бынӕтты кӕй уадздзысты басгӕрстытӕ. Цы адӕм сӕм кусы, уыдонимӕ сын бадзырдтӕ ис ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕныны фӕдыл. Пенсион фонды нын куыд бамбарын кодтой, уымӕ гӕсгӕ амалиуӕггӕнджытӕн ӕмӕ сӕм чи кусы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр бӕстон бамбарын кӕндзысты, куысты фӕдыл бадзырдтӕ бафыссын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый. Уымӕн ӕмӕ адӕмы куысты бынӕтты чи ифтонг кӕны ӕмӕ сӕ сӕм чи кусы, уыдоны хсӕн ахӕм бадзырд бафыст куы нӕ рцӕуа, уӕд уый не мбӕстӕгтӕн фадат нӕ дӕтты, цӕмӕй фидӕны исой ӕмбӕлон пенси. Ахӕм ӕмбӕстӕгтӕн фадат уыдзӕн ӕрмӕстдӕр ацӕргӕ адӕймаджы пенси исын, уый та уыдзӕн хӕрзчысыл, кӕд кусгӕ дзӕвгар азты фӕкодта, уӕддӕр. Ныртӕккӕ нӕ амалиуӕггӕнджытӕй бирӕтӕ нӕ фидынц фиддонтӕ республикӕйы пенсион фондмӕ, басгӕрстытӕ уагъд цӕудзысты Генералон прокуратурӕ ӕмӕ хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитетимӕ иумӕ. За уклонение от оформления или ненадлежащее оформление трудового договора либо заключение гражданско-правового договора, фактически регулирующие трудовые отношения между работником и работодателем, предусмотрена административная ответственность по статье 5.27 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях, за совершение которого на работодателя может наложен административный штраф. На должностных лиц в размере от 10 до 20 тысяч рублей, на лиц, осуществляющих предпринимательскую деятельность без образования юридического лица от 5 тысяч до 10 тысяч рублей, на юридических лиц от 50 до 100 тысяч рублей. Ахсджиаг у, куысты бадзырдтӕ бафыссыны фӕстӕ уыцы кварталон фиддонтӕн сӕ фӕндзай проценты онг хицӕн кӕй цӕудзӕн пенсион фондмӕ, ома сӕрмагонд амалиуӕггӕнджытӕ цы хъалон фидынц, уый нымӕц нӕ фылдӕр кӕны, уыдон дарддӕр дӕр фиддзысты закъонмӕ гӕсгӕ цы иумиаг хъалон нымӕц фидар ӕрцыд, уыйбӕрц ӕмӕ хъалонты декларацийы та хынцыд цӕудзӕн пенсион хъалонты процент. Предприниматели наши в подавляющем большинстве не уплачивают пенсионные взносы. Предложено предупредить всех предпринимателей о том, что необходимо заключить трудовые договора с работниками, которые у них работают, и производить за них отчисления. И за себя, и за своих налогоплательщиков. При этом отчисления в пенсионный фонд, который они будут производить, ни в коей мере не будет способствовать увеличению налоговой нагрузки на самого предпринимателя. То есть сумма налога, которая будет перечисляться в пенсионный фонд, будет засчитываться налоговой службой. Естественно, при предоставлении налоговой декларации. При этом сумма взноса в пенсионный фонд не может быть более 50% от суммы единого налога на вмененный доход. У нас в республике зарегистрировано более 1000 предпринимателей. Сейчас мы каждого еще раз предупреждаем, чтобы они заключили трудовые договора и, соответственно, начали платить взносы в пенсионный фонд. Пенсион фонды ма цӕттӕ кӕнынц пенситы фӕдыл ног законопроект ӕмӕ ацы системӕйы ӕрцӕудзӕнис ивындзинӕдтӕ. Фыццаг рады закъон фадат дӕтты 2019 азы январы мӕйӕ фӕстӕмӕ пенсион хъалонты бӕрӕггӕнӕнтӕ бабӕлвырд кӕнын ӕмӕ алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн, цы азты фӕкуыста, уыдон фӕдыл цы пенсион фиддонтӕ фӕфыстой, уыдон цасты, уымӕ хъус дарын. Оборудование, да, для внедрения персонифицированного учета во всех организациях. Если мы закон примем, то с Нового года этот закон начнет действовать уже. И будем выдавать такие же страховые полиса, как в Российской Федерации. У каждого будет свой номер. Да? Вот. И на его счет будут идти отчисления. Каждый будет у нас на учете. И ежегодно будут его отчисления поступать на его личный счет. И через некоторое время, когда ему придется на пенсию уходить, естественно, будут вноситься изменения в закон о пенсиях, да, и в соответствии с этими взносами и будет рассчитываться пенсия. Это людям выгодно тоже. Пенсион фондмӕ проценттӕ рахицӕн кӕнын фӕдыл чи кусы, уыцы паддзахадон уагдӕттӕм ныры рӕстӕджы ницы претензитӕ ис. Уыдон сӕ фиддонтӕ фидынц ӕмӕ сӕ фидгӕ дӕр кӕнынц пенсион фондмӕ. Пенсион фондмӕ проценттӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл чи кусы, уыцы паддзахадон уагдӕттӕм ныры рӕстӕджы ницы претензитӕ ис. Уыдон сӕ фиддонтӕ фидынц, фӕлӕ амалиуӕггӕнджытӕн ӕмӕ сӕм чи кусы, уыдонӕн хъӕуы лӕмбынӕгӕй бамбарын кӕнын, пенсион фиддонтӕ фидыны хъуыддагмӕ уӕлӕнгай ахастӕн цы фӕстиуджытӕ уыдзӕн, уый. Если человек, работник, не отчисляет из своего дохода, из заработной платы ничего в пенсионный фонд, он остается в будущем без пенсии. И он получит, он уйдет на пенсию, вернее, на 5 лет позже и получит минимальную трудовую пенсию. На сегодняшний день это 2 900, а возраст 60 для женщин, 65 для мужчин. И это для того, чтобы без стажа получить минимальную социальную пенсию. Амалиуӕггӕнджытӕй бирӕтӕ ӕмбарынц, куысты фӕдыл бадзырдтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй сты. Мах горӕты бабӕрӕг кодтам къорд базарадон бынаты ӕмӕ салонтӕ, цыран нын равдыстой куысты фӕдыл бадзырдтӕ, фӕлӕ йӕ документаци ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл чи нӕ нымайы, уыцы амалиуӕггӕнджыты нымӕц та у бирӕ фылдӕр. У тебя есть трудовой договор с твоим работодателем? если честно. Да, нет трудового Я не договора. отчисляю, врать не буду, не отчисляю. А как ты считаешь, если бы, вот, например, все частные предприниматели и люди, которые в них работали, перечисления делали в пенсионный фонд, твоя пенсия, которая сейчас составляет 6 700, она разве не была бы больше? Даже не знаю, я Конечно, не знаю. да. Конечно, да. Потому что местную пенсию люди получают, вот те граждане Южной Осетии, те 4 тысячи с чем-то человек, они получают за счет государственных учреждений. У вас нет трудового договора. Ваш хозяин несправедливо уволил с работы. Как вы будете защищать свои права? Это же как обычно защищают. Вы не Ну, я, сможете не подать подам, в суд, вы не нет. сможете отсудить то, что вам причисляется. Ну, наверное, да, не смогу. Фыццӕгӕм октябры онг Хуссар Ирыстоны пенсион фонды номхыгъды ис 4353 адӕймаджы ӕмӕ нӕм иууыл къаддӕр пенсийы нымӕц у 1400 сомы. Нӕ амалиуӕггӕнджытӕ та куыд ӕмбӕлы, афтӕ пенсион фиддонтӕ куы фидиккой, уӕд нӕ пенсионерты пенси уаид фылдӕр. Просто жалко работников, они остаются без пенсии. А у нас теперь учет будет, и подделывать уже ничего нельзя будет. Фиддонты комитеты дӕр ӕмӕ пенсион фонды дӕр ӕмхъӕлӕсӕй бафидар кодтой, зӕгъгӕ, куысты бадзырдтӕ бафыссын нӕ нысан кӕны фиддонтӕ фӕфылдӕр кӕнын. Ацы хъуыддаг ӕрмӕстдӕр у пенсион фондмӕ бӕрӕг проценттӕ фидыны фарст документалон ӕгъдауӕй бафидар кӕнынӕн. Козаты Дзерассӕ, Коцты Заринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Сӕ архайдӕн ис хорз фӕстиуджытӕ. Не мбӕстӕгтӕ ӕвдисӕн сты, кӕй фылдӕр кӕны нӕ горӕты хӕрзарӕзт уынгты нымӕц. Фылдӕр хатт аразджытӕ фӕкусынц ӕхсӕвыгӕтты дӕр, цӕмӕй уынгтӕ ӕмгъуыдмӕ лӕвӕрд ӕрцӕуой эксплуатацимӕ. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Фӕндагаразджытӕ ныртӕккӕ кусынц Нарты уынгыл. Абон ам кусы 80 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй. Ӕмӕ кӕд изӕры фыццаг сахаты онг вӕййынц сӕ куысты бынаты, уӕддӕр райсом 7 сахатыл уыдон вӕййынц сӕ куысты уӕлхъус. Уыдон сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй, гъӕдджынӕй ӕмӕ сӕ кусгӕ бон хатт ахӕссы ӕнафӕттӕм дӕр. Нӕ дзырды сӕр у фӕндагон службӕты тыххӕй. Уыдон куысты фӕстиуджытӕн ӕвдисӕн сты не мбӕстӕгтӕ. Знон ӕхсӕв та уыдон куыстой Нарты уынгыл. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ ныртӕккӕ кусынц нӕ горӕты 10 уынджы арӕзтадыл, кӕцытӕ арӕзт цӕуынц инвестицион программӕмӕ гӕсгӕ ӕмӕ фӕуыдзысты рӕхджы. Ныридӕгӕн уыдонӕй дыууӕ уынджы фесты асфальтгонд ӕмӕ иннӕтӕм дӕр ӕрӕвналдзысты рӕхджы. Хос уынгӕй вазыгджындӕр уынгӕй горӕты уынгтӕй. Мӕ тагъд кӕнӕм, цалынмӕ мӕнӕ боныгъӕдтӕ нӕм уынчумӕ гӕсгӕ кусӕм мӕнӕ ӕхсӕвыгон дӕр. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ нын баззадис, ма цыбыр ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ фӕуӕм мӕнӕ ацы аз инвестпрограммӕ гӕсгӕ цы уынгтӕ 10 уынгы уыдон. Нарты уынджы фӕстӕ фӕндагаразджытӕ рахиздзысты Джыккайты Накко, Шота Руставели ӕмӕ уый фӕстӕ та Коцты Грийы уынгтӕ аразынмӕ. Абон уынг арӕзт ӕрцыдис Димитры уынг, Къуайсайы уынг. Уыдон уже дыууӕ цъор дӕр вӕрд сты, бирӕ дыккаг цъор ӕвӕрӕм мӕнӕ Нарты уынгыл йӕ фыццаг хайыл. Сом асфальты дыккаг цъор ӕвӕрдзыстӕм Джыккайты фырты уынгыл. Мӕ афтӕ ацы ввахс бонты ахиздзыстӕм иннӕ уынгтӕм дӕр Чиайы уынгмӕ, Козты Грийы уынгмӕ, Таболты Сергейы уынгмӕ. Знон изӕр Нарты уынджы арӕзтадыл куыстой 80 адӕймаджы. Ацы куыст у зын, домы бирӕ тых ӕмӕ фыдӕбон, ӕмӕ алы адӕймагӕн йӕ бон нӕу ӕххӕст кӕнын. Дорэкспострой-ы кусджыты ӕхсӕн та ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ сӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодтой ацы арфӕйаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыстӕн. Мӕнӕ нӕ коллективы кусджытӕ иууылдӕр сты куыстхъом, куыстуарзаг. Уымӕ нӕ кӕсгӕ, мӕнӕ алы бон дӕр ӕхсӕвы уӕлӕ фыццаг ӕрдӕгтӕ фӕкусӕм ӕхсӕвыгӕтты. Фӕлӕ дыккаг бон уӕддӕр та 7 сахатыл вӕййынц сӕ куысты. Бузныгӕй дарддӕр мӕ бон ницы нӕу зӕгъын коллективӕй. Фӕндагаразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз инвестицион программӕ ӕххӕст ӕрцӕудзӕн ивгъуыд азтимӕ абаргӕйӕ ӕмгъуыдӕй раздӕр, ноябры кӕронмӕ, ӕмӕ арӕзтцӕуӕг уынгтӕ иууылдӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзысты эксплуатацимӕ. Чиркъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Дард балцы ацӕуынӕн дзы хынцыд ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Нӕ горӕты культурӕйы управленийы кусджытӕ рагӕй тыхстысты сӕрмагонд хӕрзвадат автотранспорт сын кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ дӕр. Горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленийӕн самал кодтой хӕрзвадат автобус. Автотранспорты хынцыд ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр дард балцы ацӕуыны тыххӕй. Культурӕйы управленийы рагӕй хъуыд ахӕм автобус гастролты ацӕуыны тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ-иу сӕ бахъуыд йӕ баххуырсыны сӕр. Уый та лӕууыдис зынаргъ. Это нам крайне необходимо по одной простой причине, что у нас есть творческие коллективы, которые хотят и умеют показывать свое искусство и жителям нашей республики, а также за пределами нашей страны. Теперь у нас есть возможность в составе танцевальных групп и вокально-инструментальных групп выезжать не только, допустим, в Северную Осетию или по республикам Северного Кавказа, но и на юг России. И очень приятно, что эта возможность с сегодняшнего дня у нас есть. Автобусы ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ, ӕнцон фадат бандӕттӕ ӕмӕ, ӕгӕрыстӕмӕй, санузел дӕр. Уымӕй уӕлдай ма йын ис, гастролты рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг чи у, бирӕ хызынтӕн бавӕрӕн кӕм ис, ахӕм бынат дӕр. Афтӕ ма сӕрмагонд бынат сценӕйы уӕлӕдарӕс ауындзынӕн. В данном автобусе предусмотрен санузел, туалет, предусмотрен холодильник, все кресла регулируются как по спинке для комфорта назад, так и в бок. То есть два пассажира друг другу мешать не будут. Внутри автобуса также есть мусорные баки, что позволяет нам лишний раз не останавливаться, а просто вот так в автономном режиме совершать свой вояж. Наверное, это будет очень здорово. Автобус ӕлхӕд ӕрцыд республикӕйы президент ӕмӕ Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй. Йӕ аргъ у иу милуан ӕмӕ 880 000 сомы. Автобусы ис 35 бадӕн бынаты. Тедеты Роза Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 5 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.